Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Siyanar'dan, fuardan sesleniyoruz. SRC Makine firmasına konuk olduk ve kurucu ortaklarımızdan Sayın Emrullah Sürücü ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Burada bulunmak, fuarda bulunmak bambaşka bir keyif. Ama sizinle böyle gencecik bulunmak daha bir farklı keyif. Türkiye'm adına sonsuz teşekkürler etmek istiyorum. Hani diyoruz ya, geleceğimiz gençlik diye ve burada bangır bangır gelmişsiniz kuzeninizle birlikte. Diliyorum ki nice yıllar boyu aynı kaliteyle, aynı gülen yüzle bizlerle olursunuz. İnşallah, inşallah. Fuar dedik. Tabii fuarda gerek yerli gerekse yabancı konukları ağırlamanın coşkusunu yaşıyoruz hep birlikte. Sizler de SRC Makine olarak belirli amaçlarla katıldınız bu fuara. Öncelikli sorum, fuar nasıl geçiyor? Fuar gayet güzel geçiyor. Mutluyuz. CNR'ın en büyük artılarından bir tanesi yurt dışı müşterilerini çekebilmesi. Biz de artık iç piyasada kendi adımızı duyurduktan sonra yurt dışına bir şeyler yapabilmek için CNR'a katılıyoruz. Geçen sene ilk katılımımızdı. Bu sene ikinci katılımımız. İnşallah da devam edecek. Beklediğimiz potansiyeli yakalayıncaya kadar fuarlara, yurt dışı fuarlarına katılmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. Süper. Ben de diliyorum ki her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ederim. Burada tabii üretici firma olmanın ayrıcalığını yaşatıyorsunuz dedik. Tabii ki kalitenin uygun rakamlarla buluşma adresi oldunuz. Çok kısa bir zaman dönemi. Henüz böyle yani 2006-2015 çok yeni yani bir mekan sayılır. 9 yıl aslında geride kaldı. 10. yıla adım atıyoruz ama hedefler biliyorum ki çok büyük. Öncelikli olarak bu makinenin özelliklerini ve hedef kitlelerini paylaşmak isterim. Buyurun. Makinelerimiz öncelikle yurt içi pazarını hedefleyerek oluşturduk. Kaliteli, düzgün bir üretimi yurt dışından almaktansa ülkemize de yapılabileceğini kanıtlamak için bir şeyler başlatalım dedik ve buna 2006 yılında bireysel ya da farklı firmalarda başladık. 2011 yılında ise SRC makineyi oluşturarak devam ettik. Peki hedef kitleniz kimler? Şekerciler, çikolatacılar ve fırıncılar bizim hedef sektörümüz. Süper. Buradaki peki yapılan iş anlamında tabii ki talepler belirleniyor, ihtiyaç belirleniyor ve ona karşısında doğru orantılı bir şekilde plan yapılarak üretim başlıyor. Sonrasında istenilen zamanda nihai tüketicilerle buluşturuluyor bu muhteşem makineler. O zaman biz de diyelim ki ya sonrası, hani satış sonrasında gerek yedek parça anlamında gerek bakım onarım rutin bir anlamda ne kadar arkasındayız? SRC makinenin aslında kısa zamanda bu şekilde ilgi görmesini, bu şekilde büyümesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Biz insanlarda alışkanlık yaratabiliyoruz. İnsanlar gittikleri bir berberi değiştirmek istemezler. Sadece şehir dışındaysanız fön çektirecekseniz farklı bir berbere gidersiniz, kuaföre gidersiniz. Aynı bu şekilde kendi şehrinizdeyseniz devamlı aynı şeye gidersiniz, kuaföre gidersiniz. Biz de bunu yaptık. Biz onların berberi gibi olduk. Şahsi danışmanları, makinecileri gibi olduk. SRC makine bir firmaya bir küçük de olsa bir iş yapmışsa oradan çıkmıyor. Çünkü sattığımızla, yaptığımızda, hatta yapmadığımızda da müşterilerimizin ihtiyacı neyse onun üzerine gidiyoruz. Ne ihtiyaçları varsa onu görmeye çalışıyoruz. En küçük işlerinden en büyük makinelerine kadar yapabileceğimiz tüm işleri onlara sağlamaya çalışıyoruz. Süpersiniz. Burada logonuzu okumak isterim izninle. Hani diyor ki burada da kalite var olduğu sürece. Evet. Gerçekten kalite, güven ve müşteri memnuniyeti SRC makineyi 9 yılda beklenilen de öteye taşıdı. Diliyorum ki nice 9 yıllar boyu bu başarı bizlerle olsun. O zaman diyelim mi tüm Türkiye'me, Türkiye maşallah tüm dünyaya bir alo kadar, bir tık kadar yakınız. Kesinlikle. Canım çok teşekkür ediyorum. Teşekkür Başarılarının, kalitenle, güveninle, müşteri memnuniyetiyle, gülen yüzünle bizlerle olmasını diliyor. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Siyanar'dan, fuardan, SRC makineden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra kalite deyince, güven deyince, müşteri deyince adres ve marka belli diyoruz. SRC, söz merkez stüdyolarında.